Fou le vaa o le tautai a o folau le vaatele. Aua lele, ua ii le magu, ae logo le vakeakea e pei o le fetalaiga i laufanua o le Tuiatua. Aua le ee mai ma tala mai aao o le paia maualuga o sou paolo tupu, sou faamalumaluga ma sou ala i malo, a o se taupega afa e malu ai aiga ia e afifio atu. O le paia lea, aua le maopu a Gafanua, lau susuga Sua o le tupu na tausi e Safotu Laafai, aemaise ou aiga Sa Su'a. Afio mai Tuisagi ma le aiga Sa Tuisagi, ia ae tainane le taofia lau Afioga Mase faapea foi Leivaka, ia ma le mamalu ia te oe Sa Silafaiga. O lea ua tatoga ia sa faafeagaiga se taula, ae a le aso ma le taeao lenei i Niumalua. Le afio atu o aiga ia, aiga Sa Tupuā ma aiga Sa Malietoa o aiga o Tupu. Aemaise le igoa o le Faletolu. Ae ou te ioe ma ou amene, aua e malama i ulugalu le vaai a le tapuitea, aua e le o se tofa i ina, po o se faautautaga, po o se tatou loto foi. E leai, o le finagalo o le Atua, o le mua e le futia, o le tia e le seua, a o le maa e togi faato ma le ua e faga i le manigoa, aua le taoleapoa le finagalo o le Atua. Ae ui lava i lea ma lea, a se ua ama le lalolagi ae matau i le Atua ma lona finagalo. Tatou tuu laia i luma o le Atua, aua na o ia e aapa mai taimi e le mautonu ai le tatou tagata soifua. Aua tatou te o ifo lava ma le faalologo i le eleele na faia ai tatou e le Atua. A o le aso, a lea ua tatala e le Atua le mafutaga, fetalaiga ia Tao aemaise le tausi ia Faapuli. Ia faamaise le agaga o le Atua i paolo ma gafa, aemaise o alo ma fanau mai latou o lo o tagi mai a. Ae a outou mafaufau ma tomanatu i tua i le tautua ma le soifua aoga o Tao, e leai se faamatalaga e mafai ona faamatalaina ai le alu lenei aso ma lea vaiaso o tolaulauina galuega lelei a Tao, ae a lena itu faapea foi lenei itu o le aiga. Silasila foi i lou itu taumatau ma lou itu tauagavaa. Ua leai lava se ioka o lenei laueleele e le i tagi tui ma alalaga mai talofa, ua alu lo matou matai. Talofa, talofa ia te oe Soupaolo. Talofa ua mafuli le laau tele, le laau sa tu mafala e malu ai aiga i lona paolo. E le gata i le nuu, ia aemaise le Ekalesia ma lana faatuatuaga e pele i le loto ma lona agaga. Faapea lea o se faamatalaga taituuga e, o lau lauga o lau foi lea, o lau o le fiso o lau o le kolo e alatasi le mauga i ola. Faapea lea o se faamatalaga o faiaiga ia, o le afio mai o Soupaolo ma le siisii mai o le fala siisii ka i le gaitu o le kae. Ia o aiga manatu ma iluilu. O le a sii le fale o Asomua i luga o le mauga. Talitonu le faletolu e le o se fale na sii, a o le maualuga o le faaaloalo lea ua vaaia i le aso. Lea ua matau atu ua e aapa i le toga. Ua tala ia o auafa ua oia moegalafi. O le toga, ia ou te le tau fai atu. Aua lafalafa tuga o le milamila o le tamaitai o Gafanua, ia aua le lafeagai ma Sua, o le tupu na tausi. Ia o le umuti toga, o le lautamu tafea, o le toga o le aiga Sa Malietoa, ia o na e te tausi, e te puipui. O lea foi e taulagi a aiga ia ma le faletolu. Faapea lea o se faamatalaga, Suafoa ma le gaitu o le ta aiga. Ou te avatu malu i puega. E le o aga masani ia e masani ai le ta aganuu. Samoa. E le o se tutuliga o outou. Pe faapea ane, ai ua le mafaufau taituuga ma Samoa. Ioe. Leaga e, o oe o le mea uli maka o le, o afioga ia afifio atu. Mea lea, alo mai, la taumafai atu lenei itu o le ta aiga, ia aua lou afio mai. $1,000 o le faakamalii lena lenei itu. O le usitai lea i le Malo ma le tofi. Sao, sao le faalalelei, tai teu, tai faaaloalo. Sa saili e le aiga tofa. Ia le taitai se aso. Ua agai tuli le vaa o le faamoe. Sao, sao faalalelei, malie le taugana, ua malie le lasoa i va, ua malie soaga ma sesele o lau pulelea, ua tototetele, ua usafaia faatuaeleele. O le laulaau lea sa faaaloalo mai ai i gā o lena itu aemaise le paia maualuga o Sopaolo. Ia faamalo, faafetai tele, aua o le laulaau o le momoli mai lea o alofaaga mo le po. Ia aua le ua o le Malo ma le usugafono le fetalaiga ia Kawa po o Soapoa. Ia faakamalii lea e $1,000. Ia, o le usitai lea. Sao, sao, faalalelei, tai teu, tai faaaloalo. Tofa lea, lau Afioga Masi, o le taofia. E momoli atu le $500. O le tofa lea a Mageli. E momoli atu le $500. O le fesili au tuvale faamolemole, e fia ni magele o i ai? E maua se 200 pe 300. E ka fia magele. Aua lava ne i ai se kamalii galo sana faalumaga laga e mamao Savaii. Ia, ia. Vaai ni magele lelei. Ia, o. Ia, leai se mea o i ai, pe faaopoopo i ai se tolu na ono lea. Ia, tofa lea le isi magele. Momoli atu le $500. E momoli atu le $500. O le tofa lea le isi foi magele. E momoli atu le $500. Ia. Se vaai po ua lisitala ngā mange. Leai, aua, aua lava nge faapena. Vai le tofa le Tufuina. Ia, o le tama o le tuvalu. Ia, lau tofa lea. A Suafoa, pei ona ou fai atu, ina ua valaau le Atua ia Kaoa, o le aso lava lea na maua ai e le tiga o le aiga le miliona tala. O le mea lea, o le a le mea o le a faaaoga ai? Pau lava lea o le auala, faaaoga i lona aiga. E i ai nisi tamalii? Oh. Ia. Fafoa, talitonu e te le toe taumasalosalo pe te toe make mai. O le ala foi lea na tau faaumiumi ai se faamatalaga ae matou e le i see atu auā oe So'upaolo, ae peitai ane, ia lea sa mau tau atu pei ua e faalavelave. O le mea lea, o le tou faaoso 10,000 tālā. E faitau mai foi e oe, leaga o matou nei e tau le masani i tupe Samoa aua o au e nofo i Siamani. Ia, ia, 10,000. Ua moku atu lena vaega o le tatou fesilafaiga. O lou pasese, 10,000 tālā. Pei ona ou fai atu, Fafoa, a e silasila i lou taumatau, silasila i le agavale, o le tautua a Kaoa, o molimau ola ia o le tatou mafutaga. O le $1,000 lea, fai lava oe ma sui o aiga ma afioga taumomoli. Ave le $1,000. O lou lafo lena, $1,000. O lou tualafo lea. Ia, ma lou lafo tagoa lea. Tele faalavelave se ai Soafoa. Soafoa, ia o lafo ia o lena itu o le kāiga. E tele le mau faalavelave o lo o vau ma soloi i Savaii, tatou te momoi manu e fagufagu i faalavelave. Ia o i nei e silasila foi e leai ni mea faaleaganuu i inei. Ia, tasi lena ua alu atu. A Suafoa vale, e tele ma lasi ma vaega o le atunuu o na e te silafia o lea foi e iloa le Faletolu. Ae mau aumai ia le mavaega nai falepugaoa le mavaega Manu Samoa ma lona tuafafine o Tautia Pagofie ta te mavae ai. Ka mavae i manu, tatou toe feiloai i manu. Aua na o manu, manu, manu lava. A o le mavaega nai le vasaloloa tamaitai masaga. Afai o le a ta fefuli tuaai, ia tumau le ta fealofani. Ia, ua matou maea atu, ia alofa le Atua, ia faalaolao peau o le ea, ia aua le toe foi atu i fanua ma laueleele, ia aua lenei aso ma le tatou faamoemoe. Faafetai. E tu i le mulila, a o e fetalai i le aso. O lea foi matou te faalogologo ma le totoa ma matou matamata. A se ua muamua le aso. Ua muamua le aso e pei o fetalaiga ia Paiatea ma Paialala. Aua o lele ua e fofola le fala, ua e alofa i le aso. O fea a matou tali ai lou alofa? A o aga foi ia o aso faapenei. A o se mafuaaga foi lenei na afio mai ai Mase ma Magele ma le Aiga Sa Tuafoa. E le o lea. Silasila oe Manu Samoa. Ua matou le vaavaai lava i le mamao. Ua matou le vaavaai i lo matou lima vaivai. Ae se i o matou omai tatou fesilafai. e tuu atu sa matou fesoasoani. A o fea lea ua i ai? Ua faamalieina ma le loto faafetai. Ae ao pea ona fai atu sa matou tala, leaga matou te alofa moni i le fanau a Suafoa, aemaise le tausi lea ua alu Suafoa. Le ala lea na matou omai ai. O lea ua valaau le Atua i le tagata sa tua i ai. O lea ua valaau le Atua i le tagata sa faalagolago i ai. Le ala lea o le matou omai. Ae paga lea, o lea ua e faamalie le papa faamaligata. Ua e faamalie lo matou omai ma le matou vaavaai atu. Ona o tulaga o fesilafaiga o mea nei o aiga. Le Atua pulepule tetele, Lona sosia ma lona tamaoaiga ia liligi ifo le itu o le aiga na faamanuiaga. Alu taoa, a ia faamanuia i outou laueleele o le sami. O fea o aga i ai fanau? Le umi sa matou tala. Fau ma le fanau a Suafoa. Ia tofa malie o se pau o se mea ua mafai ai mase lea ma lo outou aiga. O le a matou foi ma le mama ua lomi ma le vaa ua gofo i lau faaaloalo. Ona faapea lea o sa matou tala, o le a tatou faamavae. E le iloa aga le vasa. Lea ua tatou silafai i le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ae le iloa le finagalo o le Atua. Pei ona fai atu ua malie le loto ma le agaga i lau faaaloalo. O le toga lea, o le a tatou faamavae ai. O lau a mamago le isi fai lau fala tiga ia maka aku loa nei lalega. A si tele ia makou koga. Koga nga foi aku i O lau fetalai e milioga. E taitaioga le mea lea ia matou. Foi aku ma le 10,000 lea. Ua lava ma totoe lau faaaloalo. Matou talia ma le loto faafetai o le matou foi. Ua faamalieina o matou tagata. O le matou tala fai. O fea le aso, o fea le taimi. O le a mapu lona nofoaga eleele le Atua o Sapaota maua sona nofoaga i le lagi luga. A ia magalo i o tatou aiga i le lalolagi nei. Maua lau lauga. Maua le tofa e tamalii, lago lau sua. Ia aua ne i lelea le fua e pe gausia le tootoo. Aua aiga ma le itumalo ae a Samoa ua potopoto. Ua faalava le tootoo o Suafoa. O le savili a Samoa o le savili faitau. Ia. Ina ne i fesiligia po o fea sa utu-mai ai Sua ma lena itu o le tatou aiga, ia ona avevaleina lea o aiga. Ae ui i lea, afai ua faamalieina oe Sopaolo i se taumafaiga mai malie ma le loto faafetai. O lau pule lea. Ae pau lava o lea, o le faigamalo a le FAST ma le HRPP, Ua faapea o lauga. E faataua tele e latou tiga. Ia. O le vaavaai atu, o lea e tele pasene o tamaitai. Na faapea lea o Papalii aemaise foi le matua ia Leasi, le $5,000 lea, o lafo i o tiga. Aua o tatou o Kamaloloa, na o le feula, feula, feula. A o le avega mamafa, e amo i tiga. Le 5,000 lea, aua tiga. Ia, Samoa. E gata i le saviliga e le au Salafai. Ia, mai a tatou faamavae.